Npawg Meej, kuv hnov hais tias koj tus hluas nkauj muaj me nyuam saub no, nws yuav los thawj koj saub no. Npawg Tswb, yog tias kuv tsis mus no, nws lub plab puas txawj loj zuj zus tuaj ne yom? Loj, txawm koj tsis mus nws lub plab loj zuj zus tuaj tiag, vim nws noj mov. Mas kuv Nws tuaj txog tod sub, koj mus tos kuv tiv nws soj. Tus muam, koj tuaj los? Kuv pab yog tuaj, kuv los. Ha, koj hais cas no? Kuv pab yog tuaj, kuv los. Ob, los yuav leej twg os? Kuv los yuav Meej na. Meej tias Meej tsis kam yuav koj, Meej tau 5000 no kuv muab koj mus tsev os. Kuv tsis kam li os, nyiaj khwv tau txiv khwv tsis tau na. Yog li muab 2000 ntxiv 5000 no muab koj, koj mus tsev os. Kuv yeej tsis kam li os, nyiaj khwv tau txiv khwv tsis tau los mas. Yog ntsib cov neeg tsis puv ib puas nyuaj siab. Npawg Meej, los na, saum no kawg tau poj niam xwb los? Kuv yeej tsis kam yuav kiag li. Meej, koj tsis kam yuav cas koj ho lav ntuj lav teb mas? Es koj puas tau lav mas? Kuv lav tiag tiag mas, tab sis mas nws hais tias ntuj vau kuv puas txheem tau, kuv kuj hais tias kuv txheem tau, teb pob kuv puas txheem nyob, kuv kuj xav kuv txheem nyob. Kuv tsuas lav lub ntuj lub teb xwb na, kuv yeej paub tias lub ntuj lub teb nws tsis vau kuv thiaj kam lav li. Kuv tsis tau lav hais tias nws plab loj kuv yuav yuav no li. Lub ntuj lub teb no na, cuaj hli xwb ces nws twb yuav pob los mas. Saib koj yuav txheem los saib koj yuav txais os. Npawg Meej, yog li cia li yuav kiag xwb. Tsis nuj, mas nws tham hluas nraug coob coob es. Meej tias koj tham nraug coob coob no na. Tham coob coob es twb tsis yog kuv tham lawv, ho lawv tuaj tham kuv xwb ne. Yog cia li yuav kiag xwb. Yog, es lam yuav puas zoo a? Zoo kawg los mas. Hom no yog hom haib haib uas koj cem los nws tsis txawj cem yus, ho koj ntiab nws tsis txawj khiav. Hom no, hom no zoo li cov niam no cov tsheb vim koj los loj loj, koj caij saud mas khiav mas tu yees lawm xwb. Mas tsis muaj qaib lwm li lawm. Tsis lwm qaib kuv yeej tsis yuav hu plig los kuv plig yeej los kawg li los. Yog li cia li mus hauv tsev. Ua tsaug ntau rau tus ntxhais muab ob txoj no khuab ib yam.